Witam Was serdecznie, moi drodzy. Witam wszystkich miłośników mojej twórczości. Dzisiaj tak świątecznie nagram dla Was wiersz. Wiersz, który napisałem już dość dawno, niektórzy już go znacie. Wiersz, któremu poświęciłem tak wiele czasu, trudu i emocji. I wiersz ten jest jakby wprowadzeniem teraz do mojej kolejnej książki, czyli do kolejnego zbioru wierszy dla Was, który będzie niebawem wydany. Dziś to tak zrobimy świątecznie. Każdego zapraszam do słuchania tego wiersza, z uwagi na to, że on wprowadza Was, ten wiersz, niejako w magię mojej krainy, krainy mojej poezji. Także serdecznie zapraszam. Wiersz jest zatytułowany Wiersze niosę Wam. Dziękuję. Wiersze niosę Wam, sercem moim wiersze niosę Wam natchnione. W nich przynoszę miłość, tyleż Boga mają one. Wiersze tak natchnione dla Was niosę w darze. Dusze Wasze wniosę na te święte ołtarze. Usłyszycie śpiew aniołów, taki prosto z nieba. Wiem, jak bardzo tego śpiewu Wam potrzeba. Ukołyszę smutki Wasze na tej morskiej fali. Radość niosę cierpiącemu sercu, co się żali. Posłuchajcie tego, co Wam sercem dziś przynoszę. Kosze pełne wonnych róż w życie Wasze wnoszę. Spójrzcie teraz gdzieś wysoko, na zielone góry. Już rozpędzam najciemniejsze życia chmury. Zaraz też do Waszych stóp dywany cudne ściele. Już zapachem wiosny zakochane serca biele. Przy nich poustawiam kwiaty, wina, złote dzbany. Dla Was wiecznie nowy rok, wystrzelę szampany. Wszystkim niosę Wam słodki smak miłości pierwszej. Wiosną dam Wam jej skosztować jeszcze większy. Dusze Wasze już porywam, płynę z nimi aż do nieba. Tam aniołów chór dla Was tylko dziś zaśpiewa. Rozkosz niosę Wam, upojem młodzieńczą miłością. Wzniosę wolność Waszą ponad ziemską wolnością. Serca mego Wam użyczę, byście moim sercem czuli. Wtedy miłość Was uskrzydli, mocno tak przytuli. Oczu swoich Wam użyczę, byście to, co ja dostrzegli, marzeniami swymi w ten bajeczny świat wybiegli. Cudną wizję swego świata przez me oczy roztoczycie. Wszystko będzie inne, kiedy zbudzę Was o świcie. Dziś Wam daję inny świat, takie romantyczne życie. Już otwieram bramy tym, co serca biją skrycie. Płyńcie z marzeniami, niechaj niosą Was swobodnie. Zaufajcie swemu sercu, żeby żyć naprawdę godnie. Dziękuję. Robert Raflewski.